Txiv huab tais dav tau ntiab txiv huab tais zaj mus nyob rau nruab deg yam tsis pub tawm rov qab los. Yog li ntawd txiv huab tais zaj tus me ntxhais thiaj li tawm rov qab los muab nws tus me nyuam ua lub qe yug tso rau ntawm ntug dej. Muaj ib tug qauv loj kawg nkaus, nws tshaib tshaib plab nws los txog ntawd nws thiaj li muab lub qe nqos lawm. Thaum lub qe no raug tau ib tug ntxhais yog ntxim hlub kawg nkaus uas nws a xais nyob rau hauv lub cev qav. เป็นเรื่องราวของเด็กหญิง ซึ่งอาศัยอยู่ในซากของคางคก ตั้งแต่เกิดจนโตเป็นสาว นางถูกแม่ซึ่งเป็นพญานาคทิ้งเอาไว้ริมแม่น้ำ Ntau pua xyoo dhau los lawm uas huab tais dav thiab huab tais zaj tau sib ua rog. Yog li ntawd huab tais zaj thiaj li tau mus nyob rau hauv qab dej uas yog lub nroog Mas Das, uas nws yog ib qho lub chaw rau cov zaj txhua leej txhua tus tau mus so thiab mus nyob mus nkaum nyob rau hauv, txog rau qhov hais tias dhau mus ua ib lub nroog li ntawd lawm. Nyob rau lub nroog Mas Das ntawm no kuj muaj ib tug huab tais. Tus huab tais no kuj muaj lub npe hu ua huab tais Naj Kha Laj, yog li ntawd nws muaj ib tug ntxhais. Tus ntxhais no lub npe hu ua Xas Mus Mas Las. Ntxhais huab tais Xas Mus Mas Las ib txwm tsis tau tawm tuaj rau yaj ceeb txij li thaum nws yug los. Yog li ntawd txog lub sij hawm uas nws loj tiav ib tug ntxhais hluas nkauj, nws muaj ib txoj kev xav hais tias nws yuav tawm los rau saum yaj ceeb. Nws xav tawm los pib nws lub neej, yog li ntawd huab tais zaj Naj Kha Laj thiaj li tau tsis pub nws tawm los, thiaj li kom cov ntxhais txib saib xyuas nws yam zoo tsis pub tawm. Vim ntshai tsam los ces huab tais dav pom ces huab tais dav ho muab ntes. Tab sis ntxhais huab tais Xas Mus Mas Las nws yog tus neeg uas khib dwb heev, yog li ntawd thaum kawg nws kuj nrhiav tau txoj hau kev uas tawm tau los rau saum yaj ceeb. Thaum uas nws tawm los txog rau saum yaj ceeb, nws yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev li, thiab ncig dej taug dej yam luag ntxhi. Yog li ntawd huab tais qaum ntuj tus me tub uas nws tau tso los zov lub hav zoov nyob rau ntawm no, yog li ntawd nws thiaj li txia ua ib tug tub hluas uas zoo nraug kawg nkaus los nrog Xas Mus Mas Las nws tham. Yog li ntawd nkawd nyob ua ke rau lub hav zoov ntawm no tau ntev hnub ntau hmo, thiaj li ua rau nkawd muaj txoj kev sib hlub sib nyiam, ces nkawd txawm sib yuav ua niam txiv nyob rau hauv lub hav zoov no. Nyob nyob los muaj ib hnub ces huab tais qaum ntuj nws thiaj li ntsia pom thiab nws mam paub hais tias tus tub huab tais ntawm no tab tom los qaug hlub nrog ib tug poj niam yam tsis quav ntsej nws txoj hauj lwm uas saib xyuas lub hav zoov no. Ces nws thiaj li nqis los rau txim rau tus tub huab tais ntawm no yam muab nws ntiab tawm tsis pub zov lub hav zoov no txuas ntxiv lawm. Thaum no kuj tshuav ntxhais huab tais Xas Mus Mas Las nws ib leeg xwb, yog li ntawd nws muaj txoj kev uas ntshai txog huab tais dav lawv, nws kuj nkaum thiab ntshai heev li. Yog li ntawd nws thiaj li muaj ib txoj kev xav hais tias nws yuav rov qab lawm nruab deg uas yog lub nroog Mas Das. Tab sis nws kuj muaj me nyuam lawm thiab yuav rov qab mus nrog nws tus me nyuam tsis tau, tsam nws txiv uas yog huab tais Naj Kha Laj yuav rau txim rau nws thiab. Yog li ntawd nws thiaj li tau ua txuj ci muab nws tus me nyuam txia ua lub qe, ces nws thiaj li nqa lub qe coj mus zais cia nyob rau ntawm ntug dej, muab tso nrog ib txoj phuam uas zoo nkauj heev thiab nrog ib lub nplhaib uas nws muaj txuj ci ntau tsav ntau yam xam maj ua tau zaub mov ub no los tau. Ntxhais huab tais Xas Mus Mas Las nws thiaj li tau rov qab rau nruab deg. Lub qe nyob rau ntawm ntug dej kuj tsis muaj kev phom sij dab tsi, vim ntxhais huab tais Xas Mus Mas Las nws twb tau ua txuj ci thiab tshuab nws cov khawv koob nab rau lub qe tag lawm. Tab sis nyob nyob muaj ib hnub ces kuj muaj ib tug qav uas loj kawg nkaus los txog rau ntawd. Nws tshaib plab heev li, nws thiaj li tau muab lub qe ntawm no noj. Lub sij hawm uas nws muab noj thiab muab nqos tab tom yuav poob rau hauv plab, ua li rau nws tuag kiag ntawd lawm. Vim yog lub qe ntawm no muaj cov khawv koob nab zaj uas yog ntxhais huab tais Xas Mus Mas Las nws tau ua khawv koob tso tseg. Tab sis lub sij hawm no kiag xwb lub qe kuj daug lawm thiab. Yog li ntawd lub qe kuj daug tau ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev. Tus me nyuam ntxhais ntxim ntxim hlub plaub hau ntev ntev, vim nws yug nyob rau hauv niag qav loj loj ntawm lub plab ces nws thiaj li tau xav hais tias tus qav ntawd yog nws niam, ces nws thiaj li tau khaws lub plhaub qav ntawd nrog nws nyob tas li. Nyob ze ze rau ib ncig ntawm no kuj muaj ib niam txiv laus laus muaj lub npe hu ua Pog Thoom, ho tus txiv hu ua Yawg Tham no. Nkawd nyob ze rau ib ncig no tab sis nkawd txom nyem heev, yog li ntawd Nkawd nrhiav noj raws ntug dej raws hav zoov hav tsuag, nkawd yeej tsis muaj ib tug me tub me nyuam li, nkawd ua lub tsev me me nyob rau hauv hav zoov xwb. Nyob nyob muaj ib hnub ces nkawd kuj mus nrhiav noj. Yog li ntawd nkawd sawv ntxov mus nrhiav nrhiav ib hnub twb yuav tsaus ntuj tab sis yeej tsis ntsib dab tsi tsis tau dab tsi li. Ua li cas nkawd los los ces nkawd txawm los ntsib lub cev qav uas loj kawg nkaus. Nkawd kuj ceeb thiab kuj ntshai lub cev qav ntawm no. Yog li ntawd ua li cas tam sim ntawd xwb txawm muaj ib lub suab me nyuam yaus hais tias, Pog thiab yawg, neb pab kuv coj kuv mus tu thiab os. Yog li ntawd nkawd hnov lub suab no ces nkawd kuj hlub thiab kuj txhawj hais tias tus qav ntawm no ntshe nws tseem hais tau lus. Ces nkawd thiaj li tau coj lub cev qav no los tso rau tom nkawd lub tsev thiab los nrog nkawd nyob. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau sawv ntxov thiab hais tias nkawd yuav mus nrhiav noj nyob rau tom hav dej. Lub sij hawm nkawd tawm los mus lawm xwb ces tus ntxhais Uv Thais The Vis nws thiaj li tau tawm hauv lub cev qav los, muab nws lub nplhaib coj los ua txuj ci ua tau ib co zaub mov txiv hmab txiv ntoo yam ntxim qab kawg nkaus. Cov uas lub nplhaib no ua tau ces tus niam pog thiab txiv yawg no nkawd yeej mus nrhiav tsis muaj nyob rau ib thaj tsam hav zoov no li. Nws ua rau txhawm qhov nkawd rov qab los txog nkawd thiaj li tau noj. Yog li ntawd tsaus ntuj nkawd rov qab los txog ua li cas zaub mov ces puv vaj puv tsev tib co zaub mov ntxim ntxim qab. Ces nkawd thiaj li tau noj. Pw hmo no tawm tag kis sawv ntxov nkawd kuj ua txuj tias nkawd yuav rov qab mus ua hauj lwm uas nrhiav noj li qub dua. Ces Nkauj Zaj Uv Thais The Vis thiaj rov qab tawm hauv lub cev qav dua los ua txuj ci zaub mov dua li qub. Qhov tseeb tiag ib niam txiv laus no nkawd mus nkaum nyob rau tom ntug tsev, es nkawd thiaj li tau pom ntxhais huab tais Zaj Uv Thais The Vis tawm los ua zaub ua mov. Yog li ntawd nkawd thiaj li rov qab los thiab hais tias thov kom tus me ntxhais tawm los nrog nkawd nyob rau sab nraum no. Yog li ntawd tus me ntxhais ntawd thiaj li hais tias nws tsis kam, vim yog nws tseem hlub thiab tseem tshua txog lub cev qav ntawm no, nws yuav thov nyob rau hauv lub cev qav no txuas ntxiv mus. Ib niam txiv laus no kuj tsis quab yuam nws thiab, nyob ntawm nws ces nws kuj nyob hauv lub cev qav no txuas ntxiv. Thaum nws tawm los ua hauj lwm ces nws mam li tawm los, ho nws tsis los ces nws rov qab mus nyob rau hauv lub cev qav lawm. Nws nyob nyob los txog ntua lub sij hawm uas nws twb muaj lub hnub nyoog 15 xyoos, uas yog ib tug ntxhais zoo nkauj heev lawm. Nws cev nqaij ces yog xim dawb, ci tshiab tshiab yam li lub hnub tab tom tawm rau tim npoo ntuj. Ces pog thiab yawg thiaj li tau muab nws lub npe hu ua Uv Thais The Vis. Nyob nyob muaj ib hnub lawv kuj muaj kev cai nyob rau hauv vaj loog hauv sam. Yog li ntawd ces Uv Thais The Vis nws thiaj li tau xav hais tias nws yuav tawm los mus ua txoj kev zoo los yog lus Thaib hais tias tham npus nyob rau hauv vaj loog hauv sam. Lub sij hawm uas Uv Thais The Vis nws tau taug kev mus, nws thiaj li tau muab nws lub nplhaib txia ib co ntxhais txib uas zoo zoo nkauj nrog nws mus ua ke. Ces txhua leej txhua tus yeej pom nws zoo nkauj heev. Nws taug mus txog twg ces txoj kev ci tshiab mus txog rau qhov ntawd. Leej twg pom los yeej nyiam thiab qhuas tias nws zoo nkauj, tsis hais me nyuam yaus tus laus los yog lawv cov hluas ib yam nkaus. Tab sis kuj muaj ib tug tub hluas, tus ntawm no ces kuj yog tub huab tais. Tus tub huab tais no muaj lub npe hu ua tub huab tais Tus Mas, nws kuj yog huab tais Kas Los thiab niam huab tais nkawd tus me tub, uas nws kuj tuaj ncig nyob rau hauv lub vaj hauv sam no thiab. Nws tau nyiam Uv Thais The Vis rau hauv nruab siab. Nws kuj tau nyas thiab xauj ntxhais huab tais Uv Thais The Vis ib hnub. Nws nyiam Uv Thais The Vis heev li. Yog li hnub no ib hnub tsaus ntuj ces lawv los mus tsev, nws thiaj li tau txib kom nws cov tub rog lawv mus noog tus ntxhais ntawm no seb nyob rau qhov twg thiab nws niam nws txiv hu li cas. Ces lawv kuj raws qab raws raws mus txog rau puag tom ntug dej ntug hav zoov. Ua li cas tsis pom nws lawm, tab sis pom ib tug yawg laus laus thiab ib tug poj niam laus laus zaum nyob rau ntawm ib lub tsev. Nkawd thiaj li tau mus noog ib niam txiv ntawm no hais tias ua li nkawd puas pom tus ntxhais zoo nkauj los txog rau ntawm no. Yog li ntawd ces nkawd kuj hais tias nkawd tsis pom, tab sis mas tub huab tais Kus Mas nws cov tub rog yeej paub hais tias nkawd paub txog. Yog li ntawd lawv thiaj li tau khuj rau ib niam txiv laus no hais tias kom nkawd kav tsij qhia los, vim yog tub huab tais Kus Mas nws xav tau tus ntxhais ntawm no los ua nyab vim nws nyiam tus ntxhais no heev. Yog li ntawd ib niam txiv laus no thiaj li chim thiab npau taws hais tias ua li cas yuav khuj nkawd hnyav ua luaj. Ces nkawd thiaj li tau hais rau tus thawj tub rog kom mus hais rau tub huab tais Kus Mas hais tias yog nws xav tau nkawd tus ntxhais ces kom nws ua ib tug choj kub tuaj kom txog ntua rau ntawm nkawd lub tsev. Yog li ntawd nkawd thiaj li mam cia nkawd tus me ntxhais rau tub huab tais Kus Mas no. Thaum cov tub rog hnov li no ces lawv kuj rov qab los rau tom vaj loog huab tais thiab los qhia tej teeb meem txhua tsav txhua yam rau huab tais thiab tub huab tais lawv tau paub. Yog li ntawd, huab tais Kas Laus nws kuj chim thiab npau taws kawg nkaus, nws thiaj li tau hais tias kom cia li mus ntes ib niam txiv laus ntawd coj los txiav caj dab pov tseg. Yog li ntawd niam huab tais thiaj li tau los cheem, vim yog tsam cov teeb meem no nrov mus rau niam txiv laj mej pej xeem ces lawv yuav txais tsis tau. Yog li ntawd huab tais thiaj li tau txiav txim siab hais tias huab tais yuav tso lus rau tub rog mus hais tias huab tais yuav ua ib tug choj kub thiab choj nyiaj mus kom ti nkaus rau tim ib niam txiv laus no lub tsev, tab sis nkawd yuav tsum ua ib lub tsev nyiaj thiab lub tsev kub txais tos tub huab tais lawv mus txog. Yuav tsum ua kom tiav tsis pub dhau xya hnub, yog tsis li ntawd ces nkawd lub txim yog txim tuag. Yog li ntawd ces Us Thais The Vis nws tau hnov nws thiaj li tau txhawj xeeb txog hais tias ib niam txiv laus no yuav raug teeb meem vim yog nws tus kheej. Hmo no ib hmo thaum yuav kaj ntug ces nws thiaj li tau sawv los muab nws lub nplhaib coj mus ua khawv koob, ua tau ib lub tsev nyiaj thiab ib lub tsev kub txais tos tub huab tais lawv. Yog li ntawd nyob rau tom tub huab tais tog ces nws thiaj li tau xav hais tias hauv nws lub nroog tsis tau muaj nyiaj txaus txog rau qhov yuav ua tau choj nyiaj choj kub mus ti rau ib niam txiv laus no lub tsev. Tab sis nws kuj nyiam Us Thais The Vis kawg siab kawg ntsws tsis pom qab ua li cas, yog li no nws thiaj li tau tsa tes thov lub ntuj. Tab sis nws cov lus thov lub ntuj kuj pom, yog li ntawd lub ntuj thiaj li tau ua tau ib tug choj nyiaj choj kub mus ti rau tim ib niam txiv laus no lub tsev. Ces huab tais thiab niam huab tais nrog rau niam txiv laus no thiaj li cia nkawd los sib yuav. Yog li no ces phaj ib kuv kuj muab tham xaus tso tseg li no xwb, cia rau peb mam mloog txuas ntxiv phaj ob tom ntej.